สวัสดีค่ะสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานสัมมนานะคะจาก SIPA Technology Meetup ค่ะวันนี้นะคะเราจะเป็นหัวข้อ High Performance Computing Trend and Security นะคะแล้วก็เราจะมีถึง2 section ใหญ่ๆด้วยกันค่ะเมื่อวานเนี่ยพี่ๆที่มากันแล้วนะคะก็จะได้รับความรู้นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องแชร์ประสบการณ์นะคะจาก Agoda Thailand แล้วก็บริษัท Thai Smile Airway ด้วยนะคะส่วนท่านที่ไม่ได้มาค่ะเดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะรวมไปถึงวันนี้ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ค่ะก็เป็นการสัมมนาที่พี่ๆสาย IT นะคะทุกท่านมาร่วมฟังสัมมนากันเพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็ไม่อยากให้พี่ๆเครียดกันเนาะนะคะฟังสัมมนาแบบสนุกกันนะคะคือใครมีคำถามก็สามารถที่จะถามหรือว่าแชร์ประสบการณ์ได้นะคะจะแนะนำเพิ่มเติมได้อีกเช่นกันนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะกล่าวเปิดงานนะคะก็เข้าสู่งานอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะเข้าสู่งานสัมมนาในวันนี้ด้วยมีใครที่แบบมาจากที่ไกลๆไหมคะอย่างที่บอกไปมีนนทบุรีเนาะมีไกลกว่านี้ไหมคะมีนบุรีนะคะใกล้กับนนทบุรีเนาะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะวันนี้ดิฉันชื่อคุณธิดาค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะเป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปเราก็อาจจะเจอกันนะคะก่อนอื่นค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญคุณฉัตรชัยคุณปิติรักษ์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนค่ะขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะครับเรียนท่านอาจารย์สุขสนวนนะครับเรียนมิสเตอร์เควินวูแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาเปิดงานในฐานะตัวแทนของสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาตินะครับซึ่งเป็นองค์การมหาชนภายใต้กระทรวง ICT ที่พูดชื่อยาวขนาดนี้เพราะว่าอีกไม่นานเราก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ของกระทรวงนะครับก็จะได้ระลึกถึงชื่อเดิมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทางสำนักงานของเรานะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการหารือกับทางภาคีทั้งสมาชิกทางเป็นบริษัทหรือเป็นสมาคมก็แล้วแต่นะครับว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมากคือเมื่อตอนที่ตั้งซิป้าเนี่ยเราก็บอกเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนเร็วมากครับแล้วก็ทางเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยก็อยู่ในระดับแถวหน้าแล้วก็เราก็เลยต้องการที่จะมีการมีตอัพแล้วก็มีการพูดคุยแล้วก็ให้รับฟังความรู้มีข้อมูลต่างๆจากทางผู้เชี่ยวชาญวิทยากรของเราที่คัดเลือกมาแล้วนะครับก็ทางสำนักงานเองก็ขอบคุณนะครับทางท่านวิทยากรนะครับทางอาจารย์ทั้งสเควินเองที่ได้สละเวลาและนอกจากนั้นนะครับทางHuaweiเองก็ได้ถือโอกาสต้อนรับพวกเราทุกคนตรงนี้ด้วยสถานที่นะครับที่เป็นใหม่ล่าสุดและเรียกว่าเป็นน่าจะเป็นค่อนข้างล้ำยุคพอสมควรเมื่อกี้เราได้ลองเข้าไปดูบ้างบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ในท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็ร่วมงานกับทางงานเทคโนโลยีมิตอัพของเรานะครับแล้ววันนี้เป็นการพูดถึงเกี่ยวข้องกับตัว High Performance Computing แล้วก็ Security ก็ขอให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมรับฟังสัมมนาจากท่านด้วยกันอีกนะครับทั้งนี้ก็ลองตามข่าวเทคโนโลยีมิตอัพจากช่องทางต่างๆของทางซิป้าด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะขอบคุณคุณชัตรชัยคุณปิติรักษ์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนด้วยค่ะเซสชั่นแรกเลยค่ะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง Cloud Computing Trend and Government นะคะวันนี้เนี่ยหลายๆท่านถ้าเกิดว่ามีคำถามก็สามารถที่จะถามได้นะคะหรือว่าแนะนำเพิ่มเติมได้ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับค่ะชิงเควินบู CTO of Data Center Solution Huawei Technology สร้างถ่ายไฟเย็นThank you. Hello, welcome everyone to Huawei's Southeast Asia, this headquarters, GPF building. As you can see, it's good, nice place. So before I start, I'd like to have a brief introduction. My name is Kevin Wu. I basically spent
the last 20 years, 60 years in U.S. I worked for some major corporations like IBM and EMC. I went to U.S. for study, like many, and then also I went into the IT and so-called ICT area. Now I am the IT expert in Huawei Southeast Asia. Hopefully in the future we can work together on various aspects or projects, things like that. So today my topic basically is e-government, digital government, cloud for government. Basically is whatever the government now is doing, utilizing the cloud technology. But when we talk about this topic, sometimes it's pretty tough. What does that mean by cloud, right? And there's a lot of people talk about cloud. Is it actually cloudy? It's not that clear. So I try in my presentation to make that cloud a little bit less cloudy, and then particularly in the government space. ก็อันนี้ผมวิรุณนะครับฤทัยกัญจนาเป็น IT Solution ของทาง Huawei นะครับก็ที่มาวันนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของการแบ็กอัพของคุณเควินอีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเป็นไม่สะดวกที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถสอบถามเป็นภาษาไทยได้นะครับก็นะครับก็ Okay, so basically we have three major topics, basically items. So I'm just gonna start to talk about digital, something like a digital economy, government in the digital age. So I probably is this work now? Still doesn't work? Okay. Maybe I want to stay here. Let's make it easier. So basically, when you see something changed, right? Maybe 10 years ago, or starting 10 years or somewhere, because of this technology phenomena of computing or just people have all the gadgets, or even starting with the PC. It's nice. You can do a lot of automation, especially after you get all those compute connected. The same thing. It's just not just in our consumer. In the government, the same thing. Once they have all those capabilities, something has to change, and for the good or for the better. So specifically, with the automation, with the digitalization, everything, you basically drive high economic growth, and that growth will bring a better quality. Also, people's life will be improved, especially like this, there's some emergencies, some medical care area with the technology. And with the right information to track people movement, or even in some kind of a environment area, something happened, you get the visibility. It's always good to improve a human being's life. And then also you have a multiple different enterprise when they conduct business together from the government's perspective. You have a standard, you're nurturing whatever they're doing. Obviously, one of the most important areas is the security. With the new technology, it will make the surveillance, some tracking, even some crime fighting easier. Or, government just has more capabilities. And with that also, you have lots of challenges. One is, once you have everything connected, chances are some bad people wanted to take advantage of that connection. They want to do some bad things because they're bad people, or maybe from another
area or the country or kind of enemies will be trying. And also you connected, your data needs to be protected. If you don't protect your data somehow, because of the connection, someone else could get that data. And also with all the data, something you cannot afford to not utilizing the data, try to create some model to better use all the data. So it's working now. Okay. And then people jumping on this cloud thing, so you have a dependency basically. That depends. Say if you move too fast, it could create an issue for and also regulation things like that. All those things just the new things happening in this digital age for government. ก็ในปัจจุบันนะครับก็ในส่วนของที่เป็นภาครัฐเองนะครับก็เริ่มมาเล็งเห็นในส่วนของประโยชน์ของ ICT ต่างๆที่จะมาช่วยเพิ่มในเรื่องของศักยภาพในการให้บริการไม่ว่าจะเป็นในด้านของให้บริการทางด้านประชาชนนะครับรวมไปถึงการเอาพวกเทคโนโลยีเนี่ยมาพัฒนาในเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับโดยอันนี้มันก็เป็นเหมือนลักษณะของเป็นภารกิจหนึ่งของทางรัฐบาลที่ทางรัฐบาลต่างๆจากหลายๆประเทศเนี่ยเขาเล็งเห็นว่ามันมีประโยชน์กับทางรัฐบาลครับประเทศของเขามากๆนะครับซึ่งจากการที่เขาเริ่มเอา ICT มาใช้ในองค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เริ่มมองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเมื่อเอา ICT มาใช้เยอะๆเนี่ยสิ่งที่ตามมามันคืออะไรก็คือในเรื่องของ security นั่นแหละพอเราเอา ICT มาใช้มากๆนั่นหมายความว่าข้อมูลหรือ system สำคัญของเราเนี่ยมันถูก convert จาก manual เนี่ยมาเป็น ICT technology แล้วเนี่ยด้าน security เนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าทางที่ผู้ไม่หวังดีเนี่ยก็มีในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการเจาะเข้ามาเพื่อเข้ามาทำลายข้อมูลหรือเข้ามาขโมยข้อมูลเหล่านั้นซึ่งมีค่ามากสำหรับรัฐบาลนะครับในส่วนของการ data protection ก็เหมือนกันเมื่อมีการใช้พวก ICT เยอะขึ้นเนี่ยการเอา data การทำพวก data protection มีความสำคัญเนื่องจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันถูกเก็บในรูปแบบของดิจิตอลทั้งหมดแล้วถ้าเกิดเราไม่มีโซลูชันที่ทำในเรื่องของการ data protection นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นกับระบบของท่านเนี่ยนั่นหมายความว่าข้อมูลทั้งหมดจะหายไปเลยนะครับรวมไปถึงเมื่อมีการใช้ ICT เยอะขึ้นในเรื่องของ data นั่นหมายความว่าเมื่อใช้ไปปีนึง2ปี3ปี data มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ data เหล่านั้นเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรได้บ้างจากปกติเราเก็บเป็นในรูปแบบของกระดาษในรูปแบบของ document เราเปลี่ยนมาเก็บในรูปแบบของดิจิตอลแล้วเราสามารถเอา data เหล่านั้นมาทำในเรื่องของ data analysis ต่างๆได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทางองค์กรเองนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่า cloud computing เนี่ยมันสามารถเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ ICT ของทางรัฐบาลได้ยังไงบ้างของทางภาครัฐได้ยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญอยู่รวมไปถึงความร่วมมือต่างๆเมื่อเอาระบบ ICT มาใช้เนี่ยเมื่อมีการใช้งานร่วมกันในหลายๆประเทศเนี่ยข้อมูลสามารถทำให้ข้อมูลมันลิงก์หากันได้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดยังไงได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ challenge เมื่อทางรัฐบาลหรือภาครัฐเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำ ICT เข้ามาใช้งานครับ Okay, so we just talking about changes. So you have all the technology-driven digital, and how are we going to do this? Is kind of a different perspective, different way. So in this, first we look at where you start. So from the right side, most of the government basically they just have a website. I'm sure in Thailand is similar. Before I came, I went on the Thai immigration website, Thai employment taxation website. I think there's a lot of information for those things. Probably could be Thai government is still sitting here in this area or maybe somewhere, right? So there is a evolution, but eventually it will be
I think I will have detailed information to show what other countries, what they're doing. So most likely it will be a one-stop, some service portal. So you click and you can do a lot of automation online. So that's a look, a way for a usual citizen or normal consumer to see how to use that. Obviously, lots of things happening behind. This is just show the maturity of different countries, and I think European, US a little bit ahead, maybe Japan and Korea. So. ก็ในส่วนนี้ถ้าสังเกตดูในเรื่องของตัวเลขนะครับก็ตัวเลขที่มีในแต่ละประเทศหรือในแต่ละโซนทั่วโลกนะครับมีการนำ ICT เข้ามาใช้มากขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับรวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างๆเมื่อเราเอาไอ้ตัว ICT มาใช้กับระบบเนี่ยเราจะเรียกว่า e-government เรามีลักษณะของแพลตฟอร์มในเรื่องของการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราใช้ลักษณะของพวกเว็บแพลตฟอร์มเราก็มีการพัฒนาเอาพวก Data Exchange แพลตฟอร์มมาใช้มากขึ้นรวมไปถึงปัจจุบันล่าสุดเนี่ยในหลายประเทศเนี่ยนำในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็น Cloud แพลตฟอร์มมาใช้เพื่อเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ It's working, right? Yeah, good. Okay, so there's another angle to look at it from a connection telecom perspective. We like to use this index called the Global Connection Index, or you can call communication. So basically, there's a matrix. Every 1 point of increase, you have a problem. Productivity, innovation, all can. Basically, if the government encourage connection for people, for business, and your level of innovation, your productivity, your competitiveness, they all increase. And for developed country, the margin is high. For developing a little bit smaller. And then, as you can see here, I think Thailand maybe in the middle. You guys having lots of good IT workers, maybe including all of you. But some area they don't. They still have IT, whether it's education level or things like that. The practice level still a little slower. But in advanced countries, basically, IT is a pretty good profession nowadays. That was the reason I went on to get into this career, right? At least a good pay. ก็ในตัวนี้คือเขาพูดถึงในส่วนของตัวที่เป็น GPI indexing นะครับซึ่งตรงนี้เขาจะแสดงให้เห็นว่าถ้าตัวเลขในตัว GPI ตัวนี้มันเป็นเหมือนมาตรฐานกลางซึ่งตรงนี้ให้ตัว GPI เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของรวมไปถึงพวกเทคโนโลยีที่เป็นไม่ว่าจะเป็นที่เทคโนโลยีที่เป็น Cloud เทคโนโลยีที่เป็น Data Center IoT หรือ Big Data นะครับนี่มีการนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้เนี่ยแล้วมีในเรื่องของคือมันจะเหมือนมีคะแนนในแต่ละประเทศนะครับถ้ามีคะแนนตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าแต่ละประเทศเนี่ยเพิ่มในเรื่องของ productivity ในเรื่องของ innovation ก็คือเมื่อแต่ละรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยมีการนำพวก ICT มาใช้เนี่ยเมื่อมีการเอามาใช้มากขึ้นนั่นหมายความว่า productivity ของแต่ละประเทศก็ดีมากขึ้นนะครับโดยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่บอกว่าในแต่ละประเทศเนี่ยประเทศกลุ่มที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับตัวเลขที่ลงทุนในเรื่อง ICT investment เนี่ยเขาประเมินว่าประมาณ 2% แต่ถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจะเห็นว่าตัวเลขในการลงทุนเรื่อง ICT ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5% ซึ่งประมาณเกือบ2เท่านะครับเช่นกันในเรื่องของ IT workforce เนี่ยในเรื่องของพวกแรงงานหรือกลุ่มคนที่เป็น IT ทรัพยากรเนี่ยเช่นกันในกลุ่มที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยเขาสเปนเงินตรงนี้ประมาณ 0.4% แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะลงทุนด้านนี้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่บอกในเรื่องของค่าปัจจัยต่างๆนะครับในการลงทุนของแต่ละประเทศครับ And this is another angle we look at this cloud for government is from a market perspective, or business perspective, or commercial perspective. So basically, there's a lot of money to be made, lots of investment. So if you all develop something for in this area,
financially or commercially, the success is as long as you do a good job, there is a success here. But there's all kinds of statistics. I just name few. Like this is the $400 billion. It's not a small amount. So by the 2019, this investment will be around $500 billion US. So that's just giving you a rough idea. The whole IT industry is less than $2 trillion. So this is 25% of the whole IT. Like this investment. So that's a huge amount. So money will be there. So ก็ตอนนี้จะเป็นตัวเลขที่เขาลงทุนนะครับตัวเลข ICT ทั่วโลกนะครับก็สังเกตเห็นว่ามันจะสูงขึ้นทุกๆปีเรา forecast มาแล้วว่าในแต่ละทั่วโลกนะครับจะมีการลงทุนในเรื่องของ ICT มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นโดยเฉลี่ยเรา forecast ไว้ในปี 2019 เนี่ยมากขึ้นประมาณ 3% ซึ่งโดยรวมมันจะอยู่ที่มูลค่าประมาณ 467,000 ล้านเหรียญ USD นะครับซึ่งก็เป็นมูลค่าที่สูงมากโดยแต่ละประเทศในโซนที่ประเทศที่น่าจะลงทุนในเรื่องของ ICT เยอะที่สุดเนี่ยณปัจจุบันน่าจะเป็นในส่วนของ Middle East แอฟริกานะครับอยู่ที่ประมาณ 21% โดยสัดส่วนการลงทุน ICT เนี่ยก็จะมีเขายกตัวอย่างเช่นโซลูชันที่เป็นพวก Smart City นะครับโซลูชันที่เป็น Smart City เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มเป็นในเรื่องของการโซลูชัน ICT เอามาใช้กับเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะครับเพิ่มในเรื่องอาจจะเป็นลักษณะของพวกเพิ่มพวก CCTV ระบบพวก Centralized CCTV ต่างๆหรือพวกระบบพวก Big Data Analytics เพื่อเพิ่มในเรื่องของ Security ให้กับเมืองให้เมืองมันฉลาดมากขึ้นสามารถให้บริการประชาชนได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบัดเจ็ตไซส์เนี่ยประมาณ400,000 ล้านบาท400,000 ล้าน USD นะครับโทษครับประมาณนั้นซึ่งมันเป็นมูลค่าที่สูงมากนะครับซึ่งอันนี้แสดงว่าเล็งเห็นว่าในส่วนของ government เนี่ยเขาหันมาสนใจด้าน ICT มาลงทุนเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นครับ Okay, so we just had wide technology driven and then some different ways to look at cloud for government. This is showing some architecture, how you basically what you build. This is what I mean by less cloudy. So what it is, so what actually we're talking about in terms of the cloud for government. So basically, it starts with something called a national data center. So a country, from the government perspective, government having some facility. This is not necessarily a standard. When I'll show in US, this is a little bit different. They have some private owned cloud, things like that. But in general, there will be a pretty a good way to build this cloud is you have a physical data center. With this data center, you build a government cloud, and we'll talk about in detail what that means. But data center, everybody understands, right? It's just a house building, raise the floor with cooling power, bunch of racks of a computer, with connected storage, things like that, and secured. So the criteria is after you build this thing, you build a cloud application or service in the data center. You present it in a unified way. So your service will be efficient, integrated, and safe. Okay. So this is if you do tax, you do like a car registration renewal, right? Or you check your insurance, all kind of the thing. Okay. This is how you are able to do all those things in this new era called cloud for government. You need to build something like this for you to support all those services. Obviously, this is all based on the different states. You could be in
first, the second stage. But architecturally, this is the way you do this. And there's some kind of a priority. For government, it's interesting, and enterprise, they both say cost. They don't want to build this thing and they waste a lot of money or just spend more money because they don't have money, right? So they're concerned about the cost. And they're concerned about the customer user interaction, providing information. As you can see, you can read this different criteria. So basically, you got to build something. It has to be a sound architecture to support this cloud for government or e-government, a good infrastructure. Nicely, we'll give you all those capabilities like resource sharing, innovative, reduce costs, and flexible on demand. And architecture like this, looks like this, and then provide all kind of service here. Maybe you can add more. So that will be a way to look at. So how cloud actually enable or help. ก็คลาวด์นะครับการนำเทคโนโลยีคลาวด์เข้ามาใช้ในลักษณะของกับ government ของประเทศไทยนะครับก็จริงๆเนี่ยเรามีเคส study ที่เรามีการเอาไปใช้กับทางในยกตัวอย่างจากเคสต่างๆทางประเทศต่างประเทศยกเช่นอเมริกานะครับซึ่งเขาได้มีการจัดตั้งในตัวที่เป็น National Data Center ขึ้นมาซึ่งตรงตัว National Data Center เนี่ยมันคือ Data Center กลางของประเทศเลยซึ่งตรงนี้ในส่วนของการประโยชน์ของมันที่ได้ก็คือในเรื่องของการทำ resource sharing ระหว่างข้าม department ก็คือในเรื่องของการลงทุน ICT ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่แยกกันในระหว่างอาจจะเป็นระหว่าง department อีกต่อไปมันจะเป็นการลงทุนเป็น National Data Center กลางขึ้นมาจากนั้นเราจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น cloud นะครับแบ่ง resource เหล่านั้นให้ในแต่ละ department ใช้งานซึ่งตรงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ efficiency ระหว่าง department มากขึ้นนะครับต่อก็คือในเรื่องของ innovation เมื่อมีทางนำ cloud เข้ามาใช้ใน government มากขึ้นแน่นอนว่า service ใหม่ๆสามารถที่ให้บริการประชาชนใหม่ๆมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นอาจจะสามารถมี service ต่างๆทำออนไลน์มากขึ้นพวก e-payment หรืออะไรก็ตามนะเป็นพวก innovation service ใหม่ๆนะครับมากขึ้นเมื่อมีการนำพวกเทคโนโลยีคลาวด์ขึ้นมา reduce cost นะครับตรงนี้ก็คือเมื่อมีการทำพวก national data center เนี่ยในเรื่องของ cost ในเรื่องของที่รัฐบาลหรือทางภาครัฐต้องลงทุนเกี่ยวกับ IT เนี่ยย่อมลดน้อยลงนะครับไม่จำเป็นที่ว่าต้องซื้อระบบ IT แยกต่อไปเราสามารถซื้อเป็น national data center รวมได้ในลักษณะของ on demand นะครับใช้สามารถ flexible ในเรื่องของ resource สามารถปรับเพิ่มลดได้ในกรณีที่ระบบเมื่อมีการเอาขึ้นไปบนคลาวด์แล้วเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มหรือลด resource ที่ใช้งานอยู่เนี่ยสามารถทำได้ทันที flexible มากขึ้นนะครับไม่มีในเรื่องของ limit ในเรื่องของการขยายนะครับซึ่งพอเอามาทำเอา cloud technology มาทำลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถ support innovation service ต่างๆมากขึ้นได้อย่างที่เขาแชร์นะครับจะเป็นในเรื่องพวก e-tax นะครับ e-health e-custom หรือไม่ก็พวก e-payment ต่างๆโดยเหตุผลหลักๆนะครับที่ cloud เนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับตัว business ของ government มากๆเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาโฟกัสเนี่ย 50% ก็คือในเรื่องของ reduce cost มันสามารถช่วยในลดของค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับข้อ2คือในเรื่องของreliability ในเรื่องของ system จากของเดิมที่มีในเรื่องของ reliability ที่ค่อนข้างต่ำ HA ที่ค่อนข้างต่ำสามารถเพิ่มในเรื่องของ HA ได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆของการนำพวก cloud system เข้ามาใช้งานใน government ครับ So this giving us some summary. So basically, with the cloud, we still have not got into what we know some architecture of the cloud. So a national data center or some other data center is needed first, and some kind of architecture. We know the criteria like a unified, efficient, things like that. But we will get into what that cloud is, okay, later. I still leave that hanging here, right? It's still not that clear. It's cloudy. But we know with this, we'll get all those benefits, okay? So
it's interesting now. I think it's way past the time already. It's not like we believe this or not. It is happening everywhere already. So we in the later slides we'll have a more detail. Okay. ก็พูดในเรื่องของตัว transformation อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าเมื่อนำคลาวมาใช้แล้วเนี่ยมันช่วย transform ในเรื่องของ government ยังไงบ้างแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ service เพิ่มพัฒนาในเรื่องของการทำ centralized centric ต่างๆสามารถเป็นศูนย์กลางมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำพวก data cooperation ระหว่าง department ด้วย And again, from a different perspective, so a national data center, on top of you build a cloud serving enterprise, citizen, government, and then there's a concept called national ICT. So it could be part of all those. Those are the benefits. I don't want to read it because of time concerns. So I want to make sure a couple of things. Basically, first is for government. If you want to do online, you have a request, some application, you want to get the results fast. You don't want to wait for 3 weeks or even 1 week when you send something online, right? That's like that's not cloud. That's normally you go to the physical office, you may be able to get it. So some efficiency is the key, right? So there's all kinds of benefits. Like this is interesting, right? For a lot of enterprise, reduce this carbon emission or something called a green, right? So why is here? It's like is that related? Yes. If you have something called a cloud, you really have a on-demand way to managing all your servers, storage, or power, and then water cooling. That way, it's going to save your energy, make your something called green. So this is also example like I think I gotta be careful. In China, it's not a fully democracy yet, but still people have a way to say things. They just get on a website and they can type some opinion. Thailand too, right? It's like you guys have a way to express your opinion to the government, right? So yeah, so this is always good. We want to get our voice heard. So there's a lot of benefits of doing this, and then actually government is supporting that. ก็ประโยชน์หลักๆนะครับที่เขาพูดถึงก็ในเรื่องของ performance ที่ได้เมื่อเอามาใช้เนี่ยสามารถซัพพอร์ตในเรื่องของประชาชนได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นช่วยในเรื่องของ citizen life ก็คือเพิ่มในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับในเรื่องของเวลาที่เราไปใช้เซอร์วิสต่างๆของทางรัฐภาครัฐเนี่ยเราสามารถได้รับเซอร์วิสได้ดีขึ้นได้เร็วมากขึ้นรวมไปถึงมีช่องทางในการฟีดแบ็กเวลาที่เราเจอบริการที่ไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยเมื่อมันเป็นดิจิทัลอีโคโนมีแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ช่องทางเหล่านั้นในการฟีดแบ็กได้ผ่านทางเว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆอีเมลหรือหลอกเอาไว้ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากในการปรับปรุงในเรื่องของการทำงานของภาครัฐให้ดียิ่งขึ้นครับ Okay, now we get into examples. So various different countries, what they do. So this is just a summary. Like Singapore, they're pretty ahead. They have a centralized organization saying having a plan to do a government cloud. Japan it's more or less it's from a government agency perspective. They're functional. Their cloud is functional. And the U.S. is interesting. Is all over the place. U.S. is top down, bottom up, middle is all over the place. The U.S. is a diversified. Because their government agency has spent so much resource investment in all different type of IT infrastructure already. It's harder for them to standardize on one cloud or two. So they just let every agency create some type of cloud. Hopefully they can aggregate, combine them. UK is a top-down. The government invests money, build a government cloud, and then in that cloud,
there's a lot of service. So there are more details in the following slide. China is also nowadays is all over the place, but China is big. There's so much population. So the central government does this cloud one way, or the regional, or even city government. They have a budget that they do with on their own. So in my presentation, later part, I will introduce one city government as a pretty big city, the cloud, what they do. So it's, you can see countries are a little bit different. I'm not sure what Thai government is doing now. Maybe somewhere in between, somewhere, right? ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั่วโลกนะครับที่มีการลงทุนในเรื่องของ ICT นะครับมีการนำพวกเทคโนโลยีมาใช้โดยใกล้บ้านเราที่สุดน่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับโดยสิงคโปร์เนี่ยถือเป็นประเทศที่ลงทุนแล้วก็มีการใช้งาน ICT ในภาครัฐเนี่ยเยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับถือว่าลงทุนเยอะมากโดยแต่ละประเทศเนี่ยเวลาเขาจะลงทุน ICT เนี่ยเขาจะมีทำในเรื่องของลงทุนพวก cloud หรือ data national data center เนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องทำการ create standard ขึ้นมาก่อนเพื่อให้ทุกบริษัทภายในประเทศหรือทุกลูกเหมือนภายในประเทศของเขาเนี่ยใช้ในมาตรฐานเดียวกันเพื่อสามารถทำในเรื่องของ integration ได้ในอนาคตดังนั้นเขาจะมีการเขียนมาตรฐานขึ้นมาในแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันนะครับโดยณปัจจุบันเนี่ยทางสิงคโปร์เองเนี่ยก็ได้มีการนำแผนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนองค์การนะครับชื่อ IDA นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำในเรื่องหน้าที่ในเรื่องของผลักดันการทำเป็น government cloud นะครับเป็นหลักเลยหรือยกตัวอย่างเช่นอเมริกานะครับณปัจจุบันเนี่ยเขามีการเอาพวก system หลักๆ mandatory system เนี่ยขึ้นไป migrate ขึ้นไปบน cloud เนี่ยเขามีการกำหนดเลยว่าพวก system หลักๆตอนนี้จำนวนประมาณอย่างน้อย3 system ขึ้นไปข้างบนก็คือมีการแสดงให้เห็นว่าเขามีความเชื่อมั่นในการนำพวก cloud technology หรือพวก ICT ใหม่ๆเนี่ยมาใช้ในรัฐบาลมากขึ้นนะครับถึงแม้แต่ประเทศจะมีในเรื่องของพวกอาจจะเป็นข้อมูลต่างๆที่มีในเรื่องของความสำคัญมากๆก็ยังผลักดันแล้วก็ให้มาใช้พวกตัวเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ Okay, so we just introduced the digitalization for government, how government can act or do things more efficiently in this new age. And this is we still don't know what that cloud is clearly, but this is just first that we're saying that all the governments actually are building that. Okay, just giving you some summary. And then you can see all those, Singapore, like US, things like that. So all different stage. So basically, two categories. For advanced country, because they have this mature digital IT infrastructure already. So the way they do that is a bit different than developing countries. A lot of times, developing country, they can go direct to have the latest technology. They don't have a much higher risk than the developed country because they invest so much. They rely on the existing infrastructure to do a lot of automation already. So basically, some type of a function in some type of cloud in an advanced country already. So it's harder to migrate into a new way. But here it's relatively easy to migrate, but sometimes it requires the government's decision. It's still investment. So there's a different approach. ก็นี้ก็จะบอกถึงความแตกต่างนะครับเวลาที่เอาในเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปในประเทศสิงคโปร์นี่ก็เป็นประเทศที่ลงทุนในเรื่อง government เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับก็ในประเทศเวลาเอา ICT มาใช้งานนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของประโยชน์ที่ได้แน่นอนในเรื่องของ GDP สูงขึ้นนะครับรวมไปถึงเขาสเต็ปต่อไปเนี่ยเขาผลักดันหรือใช้งานในตัว ICT ที่เขาลงทุนไปเนี่ยมากขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของpotential ที่ได้ให้มัน efficiency สามารถใช้งานได้คุ้มค่านะครับ
แต่จะแตกต่างจากในส่วนของที่เป็น develop national เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขายังอยู่ในขั้นตอนของการมองหาแล้วก็ลงทุนในเรื่องของ infrastructure อยู่ก็คือยังไม่สำเร็จในเรื่องของการ build ไอ้ตัว government cloud ขึ้นมายังอยู่ในขั้นตอนการลงทุนแล้วก็การจัดสรรอยู่นะครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่องของรัฐบาลเราก็มีในเรื่องของภาครัฐเนี่ยถ้าเป็นในกลุ่มประเทศที่เป็น develop nation เนี่ยก็จะเป็นผลักดันในเรื่องของกฎหมายแล้วก็สแตนดาร์ดต่างๆเพื่อให้ทางภาคเอกชนหรือรัฐบาลที่เหลือเนี่ยล้อตามใช้งานในเรื่องของไปในสแตนดาร์ดเดียวกันนะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการลงทุนให้ใช้งานในพวกเทคโนโลยีที่เป็นคลาวด์มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นประเภทที่เป็นประเทศที่ยังพัฒนาอยู่ก็จะเล็งเห็นในเรื่องของผลักดันให้เกิดการใช้งานมากขึ้นก็คือเป็นเหมือนผู้ก่อตั้งเหมือนอยู่ในช่วงแบบเริ่มที่จะเป็นสร้างแล้วก็ทำเรื่อง planning สำหรับการนำ ICT มาใช้นะครับ Okay. Okay. So let's have some example like in US. So like I mentioned, US is every this government agency they have their own IT already. It's all over the place. I have a personal story. I actually when I was at the IBM, we were helping this agency to build the cloud. So they have their own requirements and things like that. And then so you can see it's weird. They have this all kind of different name for their cloud. It's very hard to have a one national data center standard or two, and then the government to say just build a big cloud because they have their own a lot of ways of doing existing things already. So the U.S. approach is the government basically is coordinating, making sure that the new technology are applied in different clouds, but still leaving this diversification. Let every agency, kind of have some type of freedom. ก็ยกตัวอย่างที่อเมริกานะครับเขาก็มีการนำ cloud technology เนี่ยมาใช้ในฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับทั้งในส่วนที่เป็นภายในองค์กรของเขาเนี่ยเขาก็มีการเอาพวกเซอร์วิสต่างๆเนี่ยรันบน cloud แล้วก็แชร์กันระหว่าง department ยกตัวอย่างเช่นพวก mail system ต่างๆนะครับจากที่เมื่อก่อนอาจจะแบบแยก dedicate ตัว mail server ต่างๆเนี่ยก็มารวมกันบน cloud server นะครับหรือแม้กระทั่งองค์กรที่เป็นลักษณะของพวกความมั่นคงของชาตินะครับที่ต้องการในเรื่องของ security data สูงๆเช่นพวก military of defense พวกกระทรวงกลาโหมหรือพวก CIA ต่างๆเนี่ยซึ่งพวกนี้เขาจะมีในเรื่องของข้อมูลความมั่นคงต่างๆมากขึ้นซึ่งในเรื่องของ construction ก็คือในเรื่องของการเก็บ data เนี่ยการเก็บในเรื่องของ logical partition เนี่ยแยกอย่างเด็ดขาดแต่ในเรื่องของที่เป็น hardware infrastructure เนี่ยมันยังอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น cloud อยู่ซึ่งมีการแชร์อยู่ซึ่งนั่นหมายความว่าแม้กระทั่งประเทศที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็มีข้อมูลที่สำคัญมากๆเนี่ยข้อมูลที่เป็นลักษณะของพวก cloud solution ที่เป็น cloud เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์กลุ่มองค์กรที่มีข้อมูลสำคัญได้ก็คือไม่จำเป็นที่ว่าข้อมูลของท่านสำคัญเนี่ยต้องแยกเอาไว้บนฮาร์ดแวร์อีกชุดหนึ่งไม่จำเป็นสามารถเอามาทำเป็น national data center แล้วก็เอามาใช้งานรวมกันได้นะครับ Okay, this is England British model. Like I described, they are just top down. The government spend some money, build the cloud, providing all those services. So basically, they have a existing flow of process for them to offer, or even you have a new version, new release, you introduce new service. They run this just like a public cloud kind of a business kind of a nature. So this is so their mandate is do not do any kind of a customized solution using all the off-the-shelf standard product because like the previous survey, the question is the cost. If you are not careful,
this could run you a huge amount of investment. So that's the UK's model. ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างในประเทศสหรัฐอาณาจักรนะครับก็เขาก็มีการใช้แพลตฟอร์มที่เป็น Cloud Government นะครับในฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ให้บริการในเรื่องของเซอร์วิสนะครับโดยเขาจะมีลักษณะของพวกเหมือนเขาโปรไวในเรื่องของ Public Cloud โดย Government เลยนะครับซึ่งตรงนี้ในปี 2013 เนี่ยทางสหรัฐอาณาจักรได้เริ่มแล้วเขาได้เริ่มไปแล้วนะครับเขาได้เริ่มนำพวกเทคโนโลยีที่เป็น Cloud เข้ามาซึ่งตรงนี้หลังจากเขาเอาเทคโนโลยีที่เป็น Cloud มาเนี่ยเขาสามารถช่วยในเรื่องของการลดการ spending ต่างๆได้ลดในเรื่องของคอสต่างๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นมูลค่าประมาณ316 ล้านยูโรนะครับซึ่งก็เป็นจำนวนที่มหาศาลมากในปี 2011 แล้วปี 2012 นะครับ Okay, so this is a China model. I think the China model is number one, still under development or still going on or in progress. But one thing it's a pretty it's like a normal practice already is all those province of the major cities they have lots of freedom to do the things they wanted to do. But from the overall government perspective, this is it's a huge Chinese government is very high in this digitalization and in the cloud for government for many reasons. One reason it's easy to control. The second reason is it's not that heavy previous kind of IT infrastructure investment. So it makes a business makes a financial sense for the government to build their IT function or the provide or offering all the services through the cloud delivery mechanism. And I will have a case in detail to basically to show you what that means, how exactly in China that the setting, this cloud phenomena is what that is for the government. ครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างในประเทศจีนนะครับก็อย่างที่เห็นนะประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับโดยที่เขาไฮไลท์สีแดงนะปัจจุบันเนี่ยคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเมืองหรือเป็นมณฑลของเขานะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยคือมีการเอาพวกเทคโนโลยีที่เป็นคลาวด์มาใช้แล้วนะครับแต่ว่าหรือแค่มีบัดเจ็ตเนี่ยก็ถือว่าบัดเจ็ตที่จะทำก็เป็นสีแดงครับในส่วนที่เป็นสีเทาๆเนี่ยคือยังไม่มีแพลนนะครับแต่ว่าก็มีแผนที่จะใช้ในอนาคตนะครับซึ่งข้อจำกัดของเขาเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเขาไม่สามารถทำให้ทุกมณฑลหรือทุกทั้งประเทศของเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีโดยเป็นเซ็นเตอร์ไลน์ได้นะครับเพราะว่าในแต่ละรัฐเองเขาจะมีบัดเจ็ตของเขาเองซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของ limitation ว่าในแต่ละรัฐก็จะ develop ในเรื่องของ system ของตัวเองแต่ว่าเขาก็ได้มีกำหนดในเรื่องของ standard ขึ้นมาเหมือนกันเพื่ออย่างน้อยเนี่ยแต่ละรัฐทำของตัวเองแต่ว่าก็ยัง based on standard เดียวกันเพื่อให้สามารถทำในเรื่อง integration ได้ในอนาคตครับ And this is an example of Africa country. It's more or less as a business approach. It's basically they have this layered approach to offer all the services. It's still a government inviting lots of providers and partners to build a cloud platform with I hope you're all familiar with this RAS, PAS or something, infrastructure as a service, platform as a service, and software as a service. This is communication as a service, network as a service, is all through the service. So what that means by service is you don't have to build yourself. It's kind of like you using your water or electricity in your apartment in your house. You have a delivery to your place, some type of resource you want to use, or you watch your cable TV. Every month you pay a price. You get that service. ก็ในเคสของตัวของฝั่งแอฟริกานะครับอันนี้คือ
ในเรื่องของเขาผลักดันในเรื่องของภาคเอกชนต่างๆนะครับให้ develop ตัวเองขึ้นมาเป็นลักษณะของพวก software as a service infra as a service ทั้งหมดนะครับเพื่อช่วยให้การให้บริการหรือ service เนี่ยกลายเป็น on demand มากขึ้นนะครับเป็นลักษณะของการใช้เท่าไหร่ก็จ่ายลักษณะนั้นเหมือนที่เขาบอกไปจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเราใช้ไฟฟ้าในห้องเลยก็คือเราอยากดูทีวีเราก็เปิดทีวีนะครับเราไม่ใช้แล้วเราก็ปิดนะครับเป็นลักษณะของการผลักดันภาคเอกชนทั้งหมดให้เป็นลักษณะของไปใช้งานลักษณะของพวก cloud as a service ทั้งหมดนะครับ Okay, now we talk about after I don't know, maybe 10 or 12 slides, we never touch what that cloud means, what that cloud is. It was so cloudy. Now I'm trying to make this cloud a little bit clear, less cloud. What that cloud means, what is it? Components, what is. So basically, you have, like I mentioned, whether it's a national data center or just some data center. So visually, it's a bunch of a building, right? Or one building, or with multiple floor or underground. So a lot of power, cooling, someplace, some enclosure, some house. Inside, you have the racks, right? So computing, storage, and networking. So you basically have three foundations we call all the resources there. You can say that's a physical so the system there. So you connect them together. And you can say I have out of this pool, through some virtualization mechanism, I have a computing cloud. So what that means? That cloud means you don't care about whatever you want to have a computing, let's just say a virtual machine, the CPUs for your software processing. You really don't care where those 4 virtual CPUs coming from, right? You don't care. To you, it's a cloudy, but you just want that 4 vCPU. As long as you get that 4 vCPU for you to run your software, compile your software, run your application, you are willing to pay some Thai bar every month. That's what it is. And then when you finish it, you say, I don't need it. I don't want to pay anymore. That's what basically this so-called cloud service is all about. The cloud means you don't really need to worry about what's behind, what's inside, or what that is. You don't. I remember back like 20 years ago something, I was a networking person drawing a network diagram for some major project. Anything I don't care about what's inside, my diagram will show like cloud shape. The cloud computing cloud basically came from that. Okay, now they utilize this and turn that into a good way to provide a service. You don't really need to worry about how this cloud was managed and things like that. But that sometimes it's not complete true. You still, if you pay money, you utilize them more, rely on it more. You want to know what happened behind. So the concept gets more into some changes, some evolution. So I mean, this is all more or less like a technique, architecture, high level. So I won't get into each functional block. I leave here for your reference. But as you can see, you basically, in order for us to all be able to utilize the cloud, first the thing is you just first you decide to which hat you wear. If you are a cloud provider, admin, chances are you want to know everything, right? You want to know everything, how everything works. But if you wear the hat of your consumer, you're the consumer, you're just the user. You don't really need to care about all those things, right? So it's up to you.
ก็ในส่วนของ component นะครับของพวก cloud เนี่ยก็ที่เขาบอกไปก็คือจริงๆเนี่ยตัว cloud technology เนี่ยมันก็จะ based on ในตัวที่เป็น physical architecture แหละก็คือจะมีพวก server storage networking นั่นแหละจากนั้นเราก็ต่อมันเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้ตัวซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยทำในเรื่องของพวก virtualization แล้วก็ management ซึ่งทางฝั่งของ user เองเนี่ยเวลา user ใช้งานเนี่ยเข้าไปในลักษณะของพวก private cloud หรือ public cloud เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการเซิร์ฟเวอร์มาตัวนึงซึ่งเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์สเปคนั้นนะเมมโมรีเท่าไหร่ CPU เท่าไหร่มันมาจากไหนนะครับเขาต้องการแค่ว่าพอเขาคลิกสร้าง VM ขึ้นมาเนี่ยเขาได้เซิร์ฟเวอร์ที่เขาต้องการนำมาใช้งานอันนั้นคือในส่วนของอินเทอร์เฟซที่เป็น user แต่ในกรณีที่ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะทำเป็นลักษณะ ISP เองนะครับคือดูแลในเรื่องของพวก cloud data center เองเนี่ยอันเนี้ยต้องลงดีเทลในเรื่องของ architecture แล้วว่าข้างในเนี่ยมีในเรื่องของซอฟต์แวร์คอมโพเนนต์อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพวกเซอร์วิสต่างๆของพวก cloud นะครับว่าสามารถ access ได้จาก device อะไรบ้างนะครับเป็นลักษณะประมาณ Now, if you are interested, right, we can discuss more. This is like this functional block. This has so much the rich information. We can, I will go when I introduce the case. I probably will touch lots of blocks on this architecture. Okay? So this evolution-wise, so eventually we wanted to achieve this goal, make the government a digital government. So start with some data center. Hopefully, it's a national data center you can have. And then you build the services along the way. Make sure you have all those something we call a critical successful factor. So you build the platform. You have all the policy, making sure the disaster recovery, reliability, everything all built. And all the way you build this with all those functions towards this digital government that hopefully the ideal, the goal. And along the way, you're solving all those issues. ในการที่ทางหลักภาครัฐเองเนี่ยจะทำลักษณะของตัวdigital government นะครับหรือ government cloud เนี่ยในส่วนของ architecture แน่นอนเมื่อทำเป็นลักษณะของพวก cloud architecture เนี่ยในเรื่องของ redundant พวก system ต่างๆเนี่ยต้องมีนะครับจะไม่สามารถทำในเรื่องของพวกsingle point of failure ได้ทุก system ต้องมี redundant เพื่อความเสถียรในการทำงานตัว cloud ระบบ cloud เองจะไม่ควรจะล่มนั่นแหละก็คือระบบมันควรจะสามารถรันได้ตลอดเวลานะครับเพื่อ support ในเรื่องของการใช้งานนะครับโดยในส่วนของเขาจะบอกว่าในส่วนประกอบของการที่จะไปยังส่วนที่เป็น Digital Government เนี่ยมันมีส่วนประกอบมาจากตัว National Data Center โดยตัว National Data Center ต้องมีโซลูชันต่างๆรองรับอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Security นะครับพอเราเอามาทำเป็น Cloud Data Center เนี่ยเราเอาพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆมาใช้งานรวมกันนั่นหมายความว่า Security ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้ Data Center แหละถ้าเกิด Security โดนเจาะเข้ามาได้เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับในเรื่องของการทำ DR site หรือไซต์สำรองแน่นอนว่าต้องมีนะครับในกรณีที่เราทำเป็น Cloud Data Center เราต้องมีไซต์สำรองที่เป็น DR สำหรับการทำในเรื่องของอาจจะเป็นลักษณะของการ swap ใช้งานนะครับเป็น cold site warm site หรือ hot site ก็ตามแต่นะครับซึ่งตรงนี้ต้องมีเรื่องของ DR site support ในเรื่องของ data protection นะครับจากนั้นหลังจากที่เรามีพวก architecture ไม่ว่าจะเป็นพวก national data center พวก server storage ที่มีในเรื่องของ reliability ที่สูงแล้วเนี่ยเราจะเอาลักษณะของพวกซอฟต์แวร์ที่เป็น cloud platform ลงมา integrate กันนะครับแล้วก็ develop มาเป็น digital government นะครับในระหว่างขั้นตอนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการทำ service migration ด้วยก็คือหลังจากที่เรา set up ไอตัว cloud environment เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของการย้าย system จากของเดิมของทางของการ government เนี่ยย้ายขึ้นมาบน system ที่เป็น digital government อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ Okay, now because I am from Huawei, so I don't think I'll talk more any detail about Huawei. So overall, Huawei's capability, we can do all those things, help the government, but I don't think I was mention too much about Huawei. So basically, just for you to know, Huawei is a global company, and now it's 60 billion. This year, yesterday, we just announced the first half of this year. It's a 40% growth. So this year, we probably will be 80
something $80 billion company. So 2/3 of the $80 billion performance market, the revenue is from the overseas, not in Chinese market. So we're a global company. So basically, we have, I think, $2 billion business in Thailand, $6 billion in the region. So we're here to stay. So basically, we will work together to build this, the government cloud, the enterprise cloud, anything. So as long as we define the need, that we can work together. Okay. And this is our practice all over the whole global. So you can see this just aligned with the previous slides. So why we are growing that fast, and then we have all those business success because we cover the whole world and having all kind of different customer. In this case, it's for government. We're serving so many governments to do all those practice, basically, like I described all those different models. You wanted me to? I'm sorry. ก็ในส่วนของอันนี้ก็คือเขาแสดงให้ดูว่าไอตัวเทคโนโลยีของ Huawei นะครับที่เอาไปใช้ develop ไอตัว government cloud ทั่วโลกนะครับก็ณปัจจุบันก็มีมากกว่า20ประเทศนะครับแล้วก็100 เมืองทั่วโลกเรามี case study ต่างๆมากมายที่เราเอาไปใช้ develop ใน location ต่างๆนะครับใน environment ที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เรามั่นใจได้ว่าเรามีประสบการณ์ในด้านการทำ solution ตรงนี้นะครับ So basically, also we don't just provide solution or products. We also have a consultative practice. So basically, there's a lot of things to be done. Before that, we need to talk. We need to discuss. We need to plan. We probably need to have some strategy, how we define the strategy, or maybe even some vision. We can help. We have Huawei has a practice. So basically, from this four perspective, first, some work needs to be done before we even go build something like this government cloud. แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นเราสามารถทำในเรื่องของโซลูชันร่วมกับทางภาครัฐต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพาร์ทที่เป็นด้านการทำ consulting design หรือการทำ implement เราสามารถใช้ในเรื่องของ suggestion ต่างๆได้นะครับ Okay, now, like I said, I'm trying to use this case to show Huawei's solution, also to explain what happened during building this government cloud, and what type of service this cloud actually bring, and then hopefully everything after done. And I think they have run this a few years already. In my final slides will show the benefits with this cloud. And as you can see, this is a pretty decent size of a city. The area is 400 kilometers. How big is Thailand? It's a Bangkok, No, I mean the population is 10 million. It's a double the size. So how big is it? More than this, huh? Smaller than this? Okay. Yeah, no wonder its traffic is terrible. Yeah. Sorry. And then, I think Thailand GDP is much bigger than this, but it's a pretty decent, good size of the GDP for this city. So, they rank number 50 in China. So they have these issues. So basically, they don't know what to do to build the government or cloud and how they are able to integrate all their resources. So what about the cost? They're scared if they do all those things, all of a sudden they have more cost and then they're not able to do. And also, I mean Chinese language, all kind of thing. Lots of applications. I don't want to say weird, but it wasn't designed in a way that is easy to use. It's all tight. How do you take advantage of this cloud phenomena and also make all those applications kind of easy to use?
Besides, there's all kinds of operation maintenance issues, quality people, and then monitoring things like that. So they have typical issues. So they decide to build the cloud. อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งในเมืองจีนนะครับก็เขามีก็จำนวนประชากรก็อย่างที่เห็น 4.5 ล้านคนนะครับก็ประมาณ 4,000 ตารางกิโลเมตรนะครับก็ตอนนี้เขามีการนำตัว e-government มาจะใช้งานแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอามาใช้งานยังไงได้บ้างจะเชื่อมต่อกับของเดิมที่เขามีอยู่ยังไงได้บ้างการบริหารจัดการยากไหมเขาไม่รู้เลยนะครับในเรื่องของการ maintenance แล้วก็ปัญหาด้านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นเคสที่เราเข้าไปทำในเรื่องของ assessment แล้วพบว่าทางรัฐเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะครับ Okay, so summarize the difficult. So specifically, they have a 40 data center. Every year they spend $30 million and $10 million plus is on just maintenance, OPEX. They have 200 plus all kind of services is all separated or isolated. They have 2,000 plus all the people, IT people, and then some, we call it the island, basically the IT island. And then the result is, anytime they want to have a new service, it's going to be long, and the utilization is low, and this is actually worse. This is giving if I apply some service, if I want to get married, right? I want to type all the things. Steve, I have to wait for such long to get approval. So you have to go to the office or something like that. Or something. I remember 20 plus years ago, I was born in Shanghai. Similar, the big city. Wow, the red hair, all the things. It's just not easy to get the service. ก็ลงไปในเรื่องของความยากนะครับของการที่จะเอาตัว IPT มาใช้เนี่ยก็แน่นอนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยนะปัจจุบันเขามีอยู่ประมาณ40 data center แยกๆกันนะครับแล้วก็มี budget investment ในปี 2015 คือ$30 ล้านนะครับปัญหาที่เขาเจอคือค่า operation ค่าดูแลรักษาเนี่ยสูงมากประมาณ10 ล้านบวก USD ต่อปีนะครับในเรื่องของ government service ต่างๆเนี่ยมันถูกแยกกันในแต่ละ department ไม่ได้รวม service กันในเรื่องของเจ้าหน้าที่เช่นกันเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาทำในเรื่องของ operation และ maintenance เนี่ยแยกกันแยกตามแต่ department นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับในเรื่องของIT Island ที่เขาบอกไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของ service ต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะทำในเรื่องของ innovation service ใหม่ๆเนี่ยใช้เวลานานมากเพราะว่าเขายังติดในเรื่องของ architecture ที่เป็น traditional ของเดิมอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ launch service ใหม่ๆได้เร็วนะครับในเรื่องของ utilization ค่อนข้างต่ำเพราะว่าแยกเซอร์วิสแยกกันไม่ได้ช่วยกันในเรื่องของการทำ utilization นะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยที่เขาบอกไปในเรื่องของการโปรเซสเอกสารต่างๆเวลาไปยื่นเอกสารเพื่ออาจจะทำบัตรประชาชนหรือลักษณะของการแต่งงานจดทะเบียนต่างๆเนี่ยก็โปรเซสช้ามากในเรื่องของเซอร์วิสครับ So what do we do? So the design basically, like I mentioned, we have a consulting, we have planning, we help the city government first to do a top-level design. We choose to do a top-down design, not like the U.S. doing tiny from the bottom up all those things, because that environment that just needs a transformation. Anything in lower level doesn't do much. So we adopt a top-down design. Basically, the goal is, the guiding principle is, we need to make the data central. So basically, we build the data foundation, get all the source of the data in place. What do we use this data? How we use this data? How we use this data is through this 4 platform. So we build a 4 platform. And then once this platform in place, we're able to offer these 5 different types of services. So that's the design, top-level design. ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเราก็มีทีมที่เข้าไปช่วยในเรื่องของทางภาครัฐในเรื่องของการทำดีไซน์นะครับโดยตรงนี้เราก็ทำดีไซน์ตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของเชนที่มันเชนค่อนข้างมันจะไม่เหมือนเคสของประเทศอื่นที่เขามีในเรื่องของอินฟราสตรัคเจอร์ระดับหนึ่งละ
ในเรื่องของการทำเชนมันทำได้ยากกว่ามันต้องค่อยๆไล่จากข้างล่างแต่ในเคสนี้คือของเดิมเขามีค่อนข้างน้อยเราเลยทำในเรื่องของท็อปเชนลงมาเลยนะครับโดยเราก็ได้ develop ในเรื่องของแพลตฟอร์มแล้วก็เซอร์วิสให้กับทางภาครัฐตรงนั้นไป So okay, so the design principle, so building one-centric centers around the data, build a platform and offer a new type of services. From what? Still from the existing stuff, right? Remember they have a 40 some kind of a data center. So the physically, the first order business is okay. 2 data centers are enough for now. Okay, good. 2 data centers are enough. But from a number of services, reliability, disaster recovery, business continuity perspective, all the services in the data center need to be available, right? Under any circumstances. So Huawei, we have a technology solution called active data center. So 2 data center, we make both data center active all the time. But if there's a disaster or something happen, 1 data center can take care of all the function. That's a new solution. And also, we run it up with another data center for we make basically it was not they call the data center is a lot of times it's just like a room, computer room, something like that. It's not up to the standard. So the new data center is a tier 3. I'm not sure if you're familiar with tier 3 telecom grid. It's basically raise the floor. You know, there's lots of requirement, enough power, grade, things like the water cooling or air cooling. This is stringent requirement for the data center. And then I think earthquake proof. You know, if you have something disaster happen, the data center still will be standing up or running. Okay. So from a infrastructure perspective, we have to change first. And then once we have this thing, we build so from a physical, build the cloud. And then obviously this is a benefit that we move the whole traditional model into a new model, shared model through running on this active data center, kind of a new setup. I'll have more detail on this tradition to a cloud that the flow, things like that. ก็อันนี้ก็เป็นโซลูชันที่เขาดีไซน์มานะครับก็คือจากของเดิมเนี่ยที่มีทั้งหมด40 data center กระจายอยู่ทั่วเลยนะครับเขาก็บิวมาเหลือแค่2 data center แล้วก็ใช้โซลูชันของ Huawei ที่เรียกว่า active data center เข้ามาช่วยโดย active data center เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือ data center ทั้ง2ที่เนี่ยเซิร์ฟในเรื่องของ user ที่เข้ามาใช้งานพร้อมๆกันได้นะครับโดยมันจะทำหน้าที่บาลานซ์เลยว่า user คนไหนควรจะมาใช้งานที่ data center ไหนนะมันจะบาลานซ์ workload เลยในกรณีที่ data center A นะครับมีปัญหา workload ทั้งหมดเนี่ยที่ user จะเข้ามาใช้ data center A จะถูก move system ไปบน data center B ทันทีนะครับโดยโซลูชันนี้ก็จะค่อนข้าง flexible มากๆก็คือสามารถใช้งานได้ทั้ง2 data center พร้อมกันเลยนะครับรวมไปถึงเราจะมีลักษณะของ data center ที่3นะครับทำในเรื่องของ disaster recovery center โดยจะมีในเรื่องของอาจจะเป็นลักษณะพวกเครื่องปั่นไฟหรือ generator หรือเซิร์ฟเวอร์บางส่วนทำเป็นลักษณะของ cold site ก็คือ replicate data ไปเก็บไว้แต่ว่าไม่ได้มีการออนขึ้นมาใช้งานคือเก็บไว้อย่างเดียวรอจนในกรณีฉุกเฉินจริงๆนะครับถึงจะเอาขึ้นมาใช้ซึ่งโดยปกติเนี่ยแค่โซลูชันที่เป็น active เนี่ยก็สามารถ cover ได้อยู่แล้วนะครับโดยในส่วนที่เหลือเนี่ยหลังจากทำในเรื่องของ consolidate data center นะครับเราได้มีการ convert จาก traditional architecture คือจาก physical server ขึ้นเป็นพวก virtualization ก็คือเป็นลักษณะของ server virtualization ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการ utilization จากของเดิมเนี่ยที่ใช้เป็น physical server แยกๆกันก็ขึ้นมาใช้เป็น server virtualization ซึ่งมันก็จะได้ในเรื่องของ efficiency ที่คุ้มมากขึ้นนะครับจากนั้น resource ที่เรามีเนี่ยจากที่มันแยกกัน server กระจายอยู่แต่ละ data center คราวนี้มันจะเป็นลักษณะของ pooling กลางแล้วตอนนี้มันจะเป็น sharing อยู่ร่วมกันแล้วนะครับก็จะช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย
Okay, so remember we talk about the data centric, right? So we last slide we talk about the consolidate all the data centers, right? Build a tier 3 and then run those data centers on active mode. And then that's a good foundation and you could build a cloud. And once you have that, then the key actually is your data. You basically have all the data source. If the government is for them, this is all the citizen. You have every time you do something, you provide the information. They have all the data. The problem is all the data is on this island. They're not aggregated, not to mention normalized, or put all those index going to the search, all kind of thing. So the next task is get all the data. Put in something called we call the data foundation. You can call it as a lake or whatever you call it. Technically speaking, is a Hadoop, something called a big data platform Hadoop. And you get all the data. You extract it, you load it, you transform. We have a mature solutions for provide this kind of solution already. And once you have this thing, then you can do basically it's like a model, right? You all buy insurance, right? You all have insurance, right? So, for example, you drive every month you pay, or every 6 months you pay the insurance premium. I don't know how much here. Let's just say 1,000 baht, right? Why you pay 1,000? Why they charge you 1,000 instead of they charge you 3,000? They have the data, right? They have 3 million drivers' data. They know the damage, the car, the history, what car you drive, right? And likelihood that your car will be break down, you have to have a repair or accident or property damage, all kinds. All the data for insurance to create a model, statistical model. Based on that model, the probability they calculate, right? It's called an actual. This is the specific of a profession. They come up with a formula, and every month they charge you. Similar thing is once you have all those data, you can create all the model for police, for environment, for social, you name it. There's tons of other things, and with those you can support. If I'm sure you have some ISV, you build some application, you need that data feed. Once you have that data, you have all the logic to present that data. It's like your insurance agent call you to charge you, or say using your smartphone to pay or online. Right? There's all kind of front end way. So we call it the smart applications, right? So in turn, you get all the benefits of. ก็จากหลังจากที่เราทำในเรื่อง transform data center แต่แล้วนะครับพอ data จากหลายๆ data center มันถูกเอามารวมกัน data เหล่านั้นเนี่ยจากที่มันแยกๆกันอยู่เนี่ยเราสามารถเอา data เหล่านั้นมารวมกันเพื่อใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยการ transform data เหล่านั้นเนี่ยจาก data ที่เป็นกระจัดกระจายกันเนี่ยเอามา transform แล้วทำพวกพวก data warehouse หรือการทำพวก big data solution เนี่ยก็คือการเอา data เหล่านั้นมาทำประโยชน์ในลักษณะต่างๆได้นะครับพอเราเอา data มารวมกันปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาไปเปิดเป็น integrated กับ system ต่างๆได้นะครับก็อย่างที่เขายกตัวอย่างเช่นพวกเรื่องบริษัทประกันเอาข้อมูลของรถยนต์ไปใช้งานนะครับในกรณีที่เรามีการเก็บข้อมูลพวกทะเบียนต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์เอาไว้การซ่อมบำรุงต่างๆทางบริษัทประกันก็สามารถเอาข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์เหล่านั้นไปใช้ได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นพวกตำรวจก็ตามพวกฝ่ายพวกความมั่นคงนะครับถ้าเกิดเรามีข้อมูลในเรื่องของพวกอาจจะเป็นพวก immigration ตรวจคนเข้าเมืองเขามี data เก็บไว้ถูกไหมครับแต่ data เหล่านั้นเนี่ยมันถูกแยกเอาไว้ไม่ได้มาใช้งานถ้าเราเอา data มารวมกันกับทางฝั่ง immigration ทางฝั่งตำรวจเวลาเขามีปัญหาหรือต้องการที่จะสืบค้นหาคนเนี่ยเขาสามารถทำพวก system เหล่านี้มา integrate กันได้แล้วก็ลิงก์ข้อมูลจาก CCTV เข้ามาทางฝั่ง immigration ได้ทำเรื่องของ face recognition ได้
ซึ่งมันสามารถเอาไปทำโซลูชันต่างๆได้เยอะแยะมากมายหลังจากที่เรารวมพวก Data เหล่านั้นเนี่ย benefit ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับทำให้เราสามารถสร้างเซอร์วิสใหม่ๆขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้นะครับ Okay, those we had a physical, and we try to get all the data, and there's a model then to provide more data feeds to enable all those intelligent, smart applications to serve people. But in this ecosystem, traditionally, people will, you have all those players, right? They work together to help government. They're still around, but the model actually changed, and then most likely, their workload, their benefit, a share of more revenue could be changed in this new model. Basically, that's what is. So we probably will. So basically, everyone. So you look at used to be just a network. Now it's cloud operator. That's a substantial difference. So what that tells you, all of your carriers now, AIS or True or DTEC, they're becoming a cloud operator. Obviously, there's some other operators. Okay. ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการ reconstruction ต่างๆนะครับก็คือจากของเดิมที่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น SI นะครับ Application Provider Network Operation หรือ ICT Vendor เนี่ยทุกเจ้าก็มาเทเข้ามาในเรื่องของทรัพยากรแล้วก็มาช่วยกัน develop ในเรื่องของ government นะครับอันเนี้ย structure เนี้ยมันจะถูกเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นลักษณะของตัว System Integrator เนี่ยร่วมมือกันกับทาง ICT Vendor develop ก็คือขาย solution ให้กับทาง Cloud Operator จากนั้นเนี่ย Cloud Operator สิ่งที่เขาทำพวก AAS DTAC เขาก็จะทำในเรื่องของ develop พวก Service ขึ้นมาจากนั้นก็เอา Service เหล่านี้มาขายให้กับทาง government อีกทีเป็นโฟล์ลักษณะนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือทางณปัจจุบันเนี่ยทาง Cloud Operator ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ให้บริการในเรื่องของ Service แก่ลูกค้านะต่างๆมากมายครับ So this is we're not stopping here, right? All the government are doing. Basically, there's a vision. It's called a smart city. So you're basically doing this. You have this natural progression. But once we have all those things, we will be able to live in something called a smart city. You see our demo center, right? They show you some smarter city, what they look like, but it's still a little early. But it's very good. The government needs to do this, right? Smart city. If the government doesn't do this, then it's just talk, right? So, but the good thing is government is doing it, building those foundations, and eventually we all can live in smart city. ก็อันนี้ก็จะเป็นโซลูชันต่างๆนะครับก็ในส่วนของตัวที่เป็น Smart City เนี่ยเดี๋ยวทางหลังจากจบเซสชันนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว CSIC นะครับจะเป็นเหมือนIndustry Solution ก็คือเป็นเหมือนเอาโซลูชันต่างๆของ Huawei เนี่ยมาทำเป็นโซลูชันให้ดูเลยนะครับซึ่งไอตัวโซลูชัน Smart City เนี่ยก็มีเป็นหนึ่งในโซลูชันที่โชว์อยู่ข้างในด้วยนะครับโดยYeah, if you want to know what smart city consists of, right? I don't know. There's so many things. So we have a demo here, but I can tell you, first thing is possibly, maybe it's not even possible. Probably you don't need to drive. Your car will drive you. Okay. In US I want to tell a story. I had a debate with people saying, 5 years later. Once we have automatically drive car, right? There's something called a driverless car. The car drives itself, take you anywhere, right? So if I want a lunch, right? I say, my car, go get my lunch, right? But in a city of 10 million, if 10 million people, they all have like 10 million, 3 million family. If 3 million family, every family has a car. And in lunch hour, noon, every family say, I don't want to cook. Go get my lunch. But they don't go. The car can drive, right? Your car can
automatically drive to a restaurant, get the lunch, drive back, and giving you the delivery lunch, right? That's what the feature is all about. It's called a driverless car, right? Imagine the 3 million cars in the lunch hour, they're all on the road. What kind of traffic? That would be worse than the Bangkok traffic now, I guarantee you. So, which means we really need to have a real smart city to solve that issue, right? I'm just kidding. So if you really want to know the smart city, there's a lot of unknown yet, but it will be a very totally different than imagine if your car can drive you, you don't need to drive you, or you can do whatever you want to do in the car. Drive it yourself. There's a lot of things that will happen. So you don't do this yourself. Okay. So since we're a technology company, hopefully you all some technical people, folks here. So I also want to just touch base on some technical stuff like a cloud. So from a cloud perspective, right? So you have all those. It's real pure cloud services you can offer when you build cloud. Even from a government perspective, if government builds a cloud. They have a cloud, they can offer all those things if they want. They may not treat that as a business, but they can still do this thing. Now you look at this, you're saying, if I work with government, the message is the underlying technology is the similar, whether you build this for government or you build this for enterprise. Okay. ก็อันนี้จะเป็นเหมือนพอร์ตโฟลิโอนะครับก็คือในกรณีที่ทาง Government เนี่ยอยากจะทำในเรื่องของ Cloud Solution นะครับก็จริงๆในตัวของ Product ที่เป็น Cloud เนี่ยก็แบ่งง่ายๆจะเป็นในเรื่องของพวก Cloud Host ก็คือในพวกของ Server และพวก Server Virtualization Cloud Storage ก็จะเป็นลักษณะของพวก Software Defined Storage Cloud Network ก็ Software Defined Network นะครับตรงนี้ก็จะมีรวมไปถึงพวกการทำ Load Balancing ต่างๆจากนั้นเนี่ยในส่วนของ Service ก็คือเราก็จะgenerate Service ขึ้นมาจากในเรื่องของ Product เรานี้ขึ้นมานะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยการทำพวกGovernment Cloud เนี่ยก็จะต้องมีแน่นอนคือในเรื่องของ Database หลังจากการทำในเรื่องของ Consolidate ข้อมูล Database สำคัญมากในเรื่องการเก็บข้อมูลนะครับ Security แล้วก็การทำ Redundant Service ต่างๆมีเรื่องของการ Backup แล้วก็การทำ Migrate หลังจากนั้นก็มีการทำในเรื่องของ Big Data Solution นะครับอย่างที่เกิดไปนะครับก็จะมีเรื่องของการเอา Data ทั้งหมดเนี่ยมาทำเรื่อง Consolidate ทำเป็นลักษณะของ Data Warehouse แล้วก็ทำเรื่อง Analytics And the government cloud is based on this architecture. So you have your data center. You provide all the disaster recovery, and then you make sure the end-to-end security are there. That way you can. We have something called a cloud OS. On top of OS, you can build all your different applications. And we strive some standard here open first because you probably if it's a city, potentially your data center could be linked with another city, or even your cloud OS could be integrated with another city's cloud OS. So it needs to be open. Basically, it's all the new way of doing this cloud. And the interesting thing is this city, they decided on a three data center scenario. Like I mentioned, two is for active, the other is a redundancy. It doesn't really, that's the way they think. They can make this all secure. You could have 5 or 6, but the criteria is there. You have to design this a tier 3 data center, make sure it's all reliable enough. ก็ในเรื่องของ architecture นะครับภาพสุดท้ายก็เราจะใช้ลักษณะของตัว cloud platform นะครับมาครอบทำในเรื่องของการ management นะครับก็จะสามารถทำในเรื่องของการ management ในลักษณะของ multi data center ได้
ก็คือในกรณีที่ลูกค้าอย่างที่บอกไปแล้วมีทั้งหมด2 data center แล้วก็ data center ที่ต่างเป็น co-site นะครับก็สามารถ manage ผ่าน single platform ได้รวมไปถึง provide ในเรื่องของ end-to-end security ด้วยนะครับก็เพื่อในเรื่องของการทำพวก data secure ต่างๆนะครับ Anything when you build a new cloud, you had your existing services already. The migration is always a key. It's just you cannot just say I built a new thing and then all of a sudden stop all the older services. You don't do this, right? You build a new cloud for the sake of extending or improving your older services. So most likely, or I think it's more than most likely, you migrate all those. So this is what they did while we helped them to basically migrate. And then we actually consider, or you, if you potentially planning or building something like that, migration capability. โอเคครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นเฟสหลังจากที่เราทำในเรื่องของการเซตอัพตัว data center ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นเฟสในเรื่องของการทำ migration ก็คือจะ migration ตัว system เดิมขึ้นไปบนตัว system ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำในเรื่องของการ planning แล้วก็ design เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกทางลูกค้าได้หรือทาง user ได้ว่าเราจะไม่ใช้ระบบเก่าแล้วให้ไปใช้ระบบใหม่เราต้องมีในเรื่องของการ migrate ระบบเก่าขึ้นไปนะครับโดยที่สเต็ปการขั้นตอนการ migrate เนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนอย่างดีเพื่อให้ประชาชนหรือ user ใช้งานเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากการ migrate system เหล่านั้นครับ And this is also a critical thing. Yes, you build a new thing, you need to tell your citizens, right? So that city did a pretty good job. They marketed all the new service, new cloud are coming to all their citizens. So that's also a good one step. Your slogan could be one cloud, one platform, one fiber, one service. Everyone will have a centralized place to utilize this service. But you have to market that. ก็หลังจากที่เราทำในเรื่องของ migration เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมีการเหมือนคล้ายๆแบบแจ้งอัปเดตให้กับทางประชาชนในเขตนั้นๆทราบว่าเรามีในเรื่องของการdevelop service ใหม่ๆขึ้นมาแล้วนะให้พร้อมกับวิธีการใช้งานแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มาใช้ service เหล่านั้นมากขึ้นนะครับ And always when you build a new cloud, your operation, your management is always the key. So we help them to make sure in this management one is our data center management software. So this is also a critical component. Yeah, for time's sake. ก็หลังจากที่เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการ operation แล้วก็ maintenance นะครับทางทีม admin เนี่ยก็ต้องมีการเรียนรู้การ management ตัว system ใหม่ที่เรา implement ขึ้นมานะครับก็เราก็ต้องมีการในเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็การวิธีการ set up ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะง่ายในเรื่องของการทำ admin เพราะว่าตัว system ต่างๆเรามีซอฟต์แวร์ในเรื่องของการ management อยู่แล้วครับ This is not the later stage now in presentation, but this is also critical. We have so many different partners to do this together. But you all know, one vendor, one company, or one government, city government, we're not able to do anything. ก็ในแต่ละ system นะครับก็คือในลูกค้าเจ้าหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางที่เขาจะรัน system เดียวแล้วมันต้องมีหลายๆ system ข้างในซึ่งมันก็มาจากหลายๆ vendor ซึ่งในการจะทำลักษณะของโซลูชันแบบนี้มันก็ต้องได้ความร่วมมือจาก vendor ต่างๆซึ่งทาง Huawei เนี่ยก็เป็น partnership ที่ดีแล้วเราก็มีในเรื่องของ architecture ที่เป็น open อยู่แล้วนะครับ Okay, lastly, I think I just want to summarize. This is the city, and now they have a more bureau to offer more services through their one-stop services shop and streamline, consolidate your resources. And you can see they get all the benefits. They cut the cost. They're actually having more applications, and they are in this getting into the mature kind of a mode to run this government cloud. ก็
ก็ประโยชน์หลังจากการทำ implement โปรเจกต์นี้นะครับก็สังเกตว่าค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก capital expense operation expense ต่างๆเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็แสดงให้เห็นว่าโซลูชันเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของ requirement ของลูกค้าแรกได้ครับ This just conclude my presentation. Or any questions? I have a question. Sure. What do you want about active data center? Yeah, I understand some application cannot run active. Such as some DBS, right? Sorry. In my understanding, I think some application cannot run active, such as DBS. So there's you could look at this from a few angles. Let's just say you have a old piece of software application sitting in some old platform, right? Even replicate that system with that application in another data center could be a difficult task. If that's the reason for you not able to do the FDF, that's one scenario, okay? Some others I understand the application internal doesn't require this kind of a, the state change it to another location, something. We sometimes call it global load, if you do the global load balancing, right? So, we have this something called a DNS, right? So if I point to Thai government.com, actually it's not one server, it's like a 5 server. And in the 5 server, there's a load balancer will route my request to a particular server. So all those servers actually is all active. Absolutely, if your application is able to work in that environment, sure. But if the code is too old, the software doesn't share data outside of its own. The software I/O is so rigid, so-called, like I mentioned, the Chinese, it's hard. You have another, software needs to talk to software. That's why some applications are not able to be in this active mode. So I agree. For some applications, you have to change that application. Yeah. Okay, thank you very much. ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ มีคำถามจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ หรือว่ามีใครจะแนะนำอะไรไหมคะ ไม่มีนะคะ